Алло. Хезий хьуна, кӀант? Де дика дойла хьан, дада. Далла везийла. ХӀун ду балхахь? ДӀа муха кхечи хьо? Дика кхечи. Кхин хӀумма а дац. Хьан могушалла муха ю? Со эшарий хьуна, дада? Жимма са а хьевзина тоьхнера ас. Со Атагара Халид схьа а эцна, гӀалохь дагахь ву, накъост волчу. Дада, сарахь ас вуьга мегар дацара хьо. ХӀан-хӀа, хьан болх сиха бу. Со жимма хан йойуш, вахана схьавогӀу. Некъаца машенаш дукха ю. Ларлуш хилалахь, дада. Дала некъ нисбойла хьан. Дела реза хуьлда. Резван, ма дика ду-кх хьо цӀа веана. Балха тӀера маса де мукъа ду хьан? Ши де мукъа ду сан, нана. И керта яра вай дӀачӀагӀъян езаш. Ас хӀума кхаьллина ма-ваьллехь, тайина дӀа чекхйоккхур яра иза-м, нана. Дика ду тӀаккха. Алло. ЛадугӀуш ву. Ва Ӏалайкум ассалам. Дика ду. ХӀинца дӀавогӀу. Резван, мила ву и телефон еттарг? Балха тӀера етта. Нана, къинтӀера ялахь, хӀокху цӀен тӀехь накъост кӀезиг хуьлу-кх хьуна соьх. Нана елахьа, Резван, садаӀар-м ца хуьлу хьан. Са ма гатдехьа, нана, садаӀар а хуьлу хьуна сан балха тӀехь. Де а, буьйса а ца лоьцуш къахьоьгуш, дуккха а кӀентий бу вайн махкахь, со воцург. ХӀинца дӀаваха веза хьан? ХӀаъ, нана, цхьа сахьт ду суна балха дӀакхача. ГӀо тӀаккха. Дала Ӏалашвойла хьо, хьан накъостий а, Дала некъ нисбойла хьан. Дела реза хуьлда хьуна, нана. Сихвелла, балха воьдучу Резван хьалха йоьду машен ловзаелира новкъахь. Хиллачух хӀара кхетвалале и машен бохамах кхийтира. Саца а сецна, бохамах дӀакхеттачу машен тӀе вахара Резван. Цу чохь верг воккха стаг хиллера. Иза кхетам чохь вацара, коьртах оьхуш, цӀий дара. Резванца и воккха стаг сиха больнице ваьхьара. И мел чӀогӀа лазийна хаалц, неӀарехь сецара иза. Сайпуди, хӀун хьал ду цуьнгахь? ЧӀогӀа ца лазийна иза? Хадин кортах дӀабихкина. Кхераме чов яц. Дог хилла цуьнан цомгуш. Микроинфаркт хилла цуьнан. Ахь хьайн хеннахь тӀекхачий и кхуза. Цундела ловзаьлла хилла-кх цу воккхачу стеган и машен. Цуьнан дахарна кхерам болуш хӀума-м дац. ЦӀечунна кхераме хӀума а дац, амма дог дарба дан дезаш ду. И мила ву хьан? Тахана эцу авари тӀегӀаьтташ гина-кх суна и. Сайга далуш долу гӀо дан лаьара суна. Кхин хӀумма оьший цунна? ХӀан-хӀа, оьшург долуш ду. Дела реза хуьлда хьуна. Делахь со цкъа балха дӀакхача веза. ХӀара сан телефон номер ю хьуна. Цунна цхьа хӀума оьшуш хилахь, соьга схьатохалахь. Дика ду. Тухур ю хьуна аса. Хьан дика далийла. Сайпудин Султанович, хӀара ю хьуна оцу воккхачу стеган кардиограмма. Делахь, кардиограмма дика а ма яц хӀокху воккхачу стеган. Цуьнан оцу хӀуманаш юкъахь кехат, телефон, хӀума а юй те, хьажахьа хьан ван. Дика ду, хӀинца хьожу со. Сайпудин Султанович, хӀара телефон карий-кх суна. Делахь, ма дика ду-кх иза. Резван балха тӀаьхьа висара. Балха дӀакхаьчча взводныйчо хьаькамна тӀевигара иза. Товарищ полковник, по вашему приказанию Ханкаров Идрис прибыл. Рядовой Исаев схьавеаний? Схьавеана ву, чувайтий? Чувайта. Схьа чу вола. Товарищ полковник, по вашему приказу рядовой Исаев прибыл. Хьуна тревога хӀун ю хаьий? ТӀаьхьа стенна висина хьо? Хаьа суна тревога хӀун ю. Эцу новкъахь цхьаъ дӀакхето. Таханлениг учебный тревога а йоцуш, бакъволу хиллехь, айхьа дийр дерг ду ахь динарг. ДӀавало, рапорт язъе. Хьайн луург дӀакхето мукъа ву хьо хӀинца. ДӀаваьккхина хьо балхара. Муха, собар дехьа. Вай къамел чекхдели. Дада. Со дада вац. Мила ву хьо ткъа? Со исслогӀачу горбольницин хирургически отделенин коьрталора Сайпудин ву-кх. ХӀун хилла цигахь? Хьоьга муха кхаьчна сан ден телефон? Вухий ма хьовса. Кхерам тӀехбаьлла хьуна. Хьан да аварина валийнера кхуза. ХӀинца-м синкхетамехь ву и. Сох сахьт дӀа тӀекхочу шуна. Сайпудин, муха хета хьуна и? ХӀинца-м дика ву иза. Цхьана жима стага схьавалийнера иза. Эццахь и тӀах аьлла хьовзарна, Дала юха схьавелла хьуна хьан да. Мила вара те и валош веанерг? ХӀаъ, собар делахь. Шен телефон номер йитина хьуна цо соьгахь, оьшуш цхьаъ хилахь шега хьатоха аьлла. Ма дика ду и, схьалон. Цхьана гӀаролехь балхахь волчух тера дара хьуна иза. Хьан пурбанца вистхир вара со цуьнга. Мегаш ду, вистхило. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ахь Ӏуьйранна больнице валийначу воккхачу стеган кӀант ву со. Ахь телефон номер йитинера лоьрехь. Дела реза хуьлда хьуна. Доккха гӀуллакх ду ахь динарг. Дела реза вайн массарна а хуьлда. Хьо мила ву? Мичахь ву хьо балхахь? Со Исаев Ризван ву, второй полкехь болх беш ву. Второй полкехь? Мила ву хьан взводный? Ханкаров Идрис ву. Ахьмадан цӀеххьана дагавеара Ӏуьйранна построени тӀаьхьа висина волу кӀант, ша цунна тӀехьекхина болу мохь. Со второй полк хьаьким Ахьмад ву. Кхана хьайн балха дӀавоьллехь. ДӀа муха вогӀу, ахь со балхара дӀаваьккхина хилча? Иза цигахь дуьйцур ду вайшимма. Телефон чухула дан къамел дац иза. Дика ду делахь. Ахьмад ойланаш йора: ма сихвелла хилла-кх со. Дахар суна моьттучул чолхе хилла, сихвала мегар дац цкъа а. Эрна олуш ца хилла сан дас соьга: сихалло са даьккхина, собаро лам баьккхина.